apa nih? Sur, gua kalau ngeliat bibir lu lengket kayak permen karet. Rasanya gua pengen kunyah aja. Iya, abang apaan sih? Pikirannya ngeres aja ih. Abis lu bikin nafsu gua. Bang Buluk kan udah punya demenan, Bang. Nah, entuh borok aja mau dikemanain? Pakai ngerayu ayo lagi. Alah, itu nggak usah diceritain. Lu denger pantun gua nih. Anak tuyul main bola di kuburan. Anak kuntilanak ngungsep dalam tempayan. Daripada gua cari jauh, jadi pikiran bagaimana kalau lu gua sosor duluan. Ih, Abang Buluk ya ampun amit-amit ya, Bang. Ya ampun amit-amit. Ayah aja mimpi kagak mau. Apa rasanya tuh dicium Abang? Ih, enak kagak? Geli iye. Ini, apaan sih? Lu mau yang mana? Mau coklat, strawberry, apa kunyit? Kagak Abang. Apaan sih ah? Buluk, ngapain lo? No, kambing, urusin di belakang. Abang, kambing lagi. Disebut kagak boleh orang senang ah. Buluk, tugas lu tukang jagain kambing. Per jam. Lu lihat sono, apa pilek, apa demam, apa influenza. Kalau kambing gua sakit, lu mau tanggung jawab? Abang mah kagak boleh orang senang. Kambing segala bilang, dengan kanker sekalian.